Morning, mga lods. Pero istambay anay kita kay maluoy an lawas nga waray nabulang-bulang. Buwisit. Gibubuwisit, eh, ura-ura na. Masaklap pa kay waray na sura-sura, puro na la pagkinaingin. An makasisina pa. Kay sige an pagblinag, waray man mga followers. Maos katuig na nga hinakbot ko hini dinhi nga akon pagblinag. Puro la an mga tawo pagkinita, di naman la ngani nagpa-follow. Mga buwisit kam. Maundang na kini. Waray man la klaro. Puro la an iyo pagkinument, puro la pagkinument, pagkinument, waray ngani share, waray ngani follow. Follow, subscribe, ngan comment. Kay mga bulok niyo raw ra. Kam nananabot. Paano man kita hini makakabawi an gasto ta hini nga pag-follow, kuan, bulang an pa-follow, padi, bula. Bula. Bulang. To. Siya ito, mga lods, maundang na kayo pagblinag kay waray kam klaro. Puro la niyo pagpinakita, diri kam nagpa-follow. Pag-follow ngani, titira ngadto. Ikaw ko kuma-follow, ikaw ma- Oo, siya ito, pagkuan, follow. Ay, diri siya. Daw? Uy! Sige, mga lods. Thank you for watching. Nganitan kam. Di ka maaram makisama. Puro la niyo pagkinita. Waray follow yo. Follow me la.